una cobija para Alejandro para que se acaba de ruda. Tiene frío, mi amor. Yo tengo una cobija. La cobija de la ventana. Traigo unos calcetines ahí, pero acabo con mandar este mensaje. Yes, but we are responsible for Melissa Riedel. What we are responsible for is the potential loss of 50 lives. You didn't have the courage to tell Skinner what you really believe. That Melissa Riedel is being invaded by her past life incarnations. Because he wouldn't believe me. I don't believe that you feel responsible for those 50 lives. Or Melissa Riedel. You are only responsible to yourself, Mulder. ¿Qué crees que estaba soñando ahorita, mi amor? Ahorita que está aquí por aquí, porque yo no sé qué, porque en ese momento que le dije que le mande mi dirección. No. Porque se pensó yo con mucha gente, mucha gente. Y si sabe qué, dice, me decía, ¿sabe qué, Rafa? Vamos a tener que ir a cambiar su carro por otro más grande. Vamos a tener que irse porque aquí para allá no vamos a caber, porque allá vamos mucha gente. ¿Cómo dice? Aquí para allá vamos a ir esperando carro. ¿Cómo que voy a ir a cambiar mi carro? Yo con tanta fregada de droga. Oh my God, mi amor. Bless you. Lo estoy grabando. Pobrecito, ¿qué estornadera es esa? Esas son las mañanitas que le está cantando su madre, ¿sí? 23 Dumber. Dumber. Ay, pero unos calcetines a mi amor. Why you call me that? Lily. Lily, were any of your friends hurt in this room? Vámonos, pues. Vámonos. Ahí lo arreglo, ven. Melissa, Lily, Ahí te lo arreglo, dámelos. Dame el otro. it's okay to tell me.